sifat-sifat mereka, akhlak mereka, kepribadian mereka, karamat-karamat mereka, niscaya Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan ampunan kasan kita seberataan bagi yang membaca dan orang yang mendengarkannya. Adalah Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Beliau adalah seorang ulama besar. Jadi Syekh Samman ini adalah seorang ulama besar, bahkan waliullah ta'ala yang ganas. Ini Syekh Samman ini ngaran asli Sidin Muhammad bin Abdul Karim, cuman masyhur dengan Syekh Samman. Nah, Syekh Samman ini beliau adalah seorang ulama besar, waliullah ta'ala yang ganas. Ini memang inilah derajat manusia. Derajat manusia itu yang pertama ada kelasnya, kelas awam. Kelas awam itu iya bukan kita ini. Kelas awam itu ilmu zahir kada tahu, ilmu batin maginnya kada tahu. Ilmu syariat kita banyak nang kada tahu, maginnya ilmu batin. Inilah kita. Oleh karena itu kita orang awam ini dituntut benar untuk menuntut ilmu, dituntut benar untuk hadir ke pengajian-pengajian mendengarkan ilmu. Kemudian derajat manusia yang kedua itu ada ngarannya ulama. Ini bubuhan orang-orang yang alim. Maksud yang alim di sini ialah orang yang ahli di bidang ilmu syariat. Ilmu fikihnya ahli, nahwu, sorot, mantik, balaghah, ilmu zahir inya ditahu. Inya menguasai. Kenapa orang itu jadi disebut sebagai orang yang alim? Di dalam kitab Syarah Sittin disebutkan ta'rif alim, al-alim may yattasifu bil ilmi. Nangaran orang alim itu ialah orang yang bersifat dengan ilmu. Lantaran di dalam dirinya itu ada ilmu, maka secara otomatis orang itu pun pantas disebut sebagai orang yang alim. Lantaran di dalam dirinya ada ilmu, ini otomatis. Sama aja juga kayak orang nih bisa memondasi rumah, bisa menselok, bisa menaikkan bata, bisa meulah semen, mengaduk semen, bisa meulah hatap, meulah kamar, meulah WC, bisa. Maka secara otomatis orang itu pun pantas disebut sebagai tukang. Lamunnya inya kada bisa, memondasi kada bisa, mensulap kada bisa, manekakan kada bisa, maduk semen aja jadi bubur alahan pada bubur. Iya kah? Pantaslah orang itu disebut tukang. Kada kawa. Lantaran ada ilmu tukang di dalam dirinya, orang itu pun pantas disebut sebagai tukang. Sama dokter, ia juga dokter dan itu juga. Babinian na ibu-ibu ahli berbagai macam masakan. Masak ini bisa, masak ini bisa, masak itu bisa. Mulah wadai apam surabi bingka, macam-macam wadai bisa sini. Sampai wadai nang paling tuha bisa juga mulah. Taulah wadai paling tuha. Wadai paling tuha itu wadai kalalapun. Kenapa nah wadai kalalapun wadai paling tuha? Ini bahuban. Iyornya tuh bahuban. Bisa juga sih saraba bisa mula macam-macam makanan. Maka si ibu ini pun pantas disebut sebagai sek. Sek kalau dulu ahli masak tuh capino ya. Bisa sih din tu juga ya kah orang yang di dalam dirinya ada ilmu. Berbagai macam ilmu di dalam dirinya ada, maka secara otomatis orang itu pun pantas disebut sebagai orang yang alim. Cuman pulang nilai nangaran alim itu ilmu itu andaknya di hati bang, kada ketahuan. Terkadang sidin ini duduk di buncu-buncu aja, ketujuh duduk di belakang kupinya ngin terhereng-hereng. Sekalinya orangnya ahli kitab, ya kan? Macam-macam kitab ini, kitab Fathul Muin, kitab macam-macam bisa. Ini kada ketahuan bang, di mana yuk orang itu ketahuan, orang itu pintar, orang itu alim, pasnya bepandir hanya ketahuan.
Makanya ngaran pintar itu terbagi kepada dua macam. Ada pintar atas gulu, ada pintar bawah gulu. Ini gulu ngarannya nih gulu. Ada orang sarwanan nelah sarwanan, tuntung sarwanan basurungan, itihinya apa nih makanannya gulu. Iti kawan dihiga gulu juga, kawan dihiga gulu juga, nang lain gulu gak habis. Takuninya tuan rumah, kenapa nih makanannya gulu gak habis? Sakalnya walut. Kan bulat memanjang kayak gulu. Nah, ini ngaran pintar. Pintar itu ada pintar atas gulu, ada pintar bawah gulu. Pintar atas gulu itu apa? Nih, pintar intelektualnya. Orang itu pintar intelektualnya. Apabila ketahuannya orang itu pintar intelektualnya, itihi keterangannya, itihi penjelasannya, muninya bepandir anyar ketahuan. Munnya badiam ada ketahuan. Pintar bawah gulu bang napa? Yaitu pintar hati. Orangnya penyabar, penyukur, qanaah, macam-macam. Ya kan? Orang yang pintar spiritual ngarannya. Nah, kemudian pulang derajat manusia yang ketiga ialah hukama. Hukama ini ialah orang-orang yang ahli hikmah. Yang dimaksud hukama ini ialah orang yang ahli ilmu zahir, ahli ilmu batin, ahli ilmu syariat, ahli ilmu hakikat. Zahir batin ini tahu, ilmu masalah hati ini ahlinya. Contohnya siapa orang yang ahli ilmu zahir, ilmu batin, ahli ilmu syariat, ilmu hakikat? Contohnya adalah Syekh Samman Al-Madani. Ahli beliau kedua-duanya. Ini ilmu zahir lawan ilmu batin. Ini kada kau dipisah, boy. Kada kau dipisah. Ibarat itu nang kaya ruh dengan jasad, nang kaya ruh lawan jasad. Ada jasadnya aja, cuman ruhnya kada ada. Mayat ngarannya. Atau jasadnya kada ada lagi, cuman ruhnya aja nang ada. Hantu ngarannya. Nang langkar itu napa? Apabila terkumpul di dalam dirinya ruh dan jasad, maka orang itu disebut sebagai orang yang hidup. Siapa orang yang hidup? Ialah orang yang terkumpul di dalam dirinya ilmu syariat dan ilmu hakikat. Terkumpul di dalam dirinya ilmu zahir dan ilmu batin, maka ini orang disebut dengan orang yang arif billah, orang yang kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Siapa contohnya nang hukama ini? Ialah Syekh Samman Al-Madani ini, yang menghimpun antara ilmu syariat dan ilmu hakikat. Beliau adalah wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Mudahan kita nilah dengan berkat membaca manaqib Syekh Samman, kita diundang sidin ke Madinah sana. Ziarah Makkah dan Madinah rancak berkali-kali. Amin ya Allah. Nah, jadi Syekh Samman ini adalah seorang wali kutub. Bahkan beliau ini wali kutub nanggana luar biasa, bahkan berpangkat qutbul aqwan. Pimpinannya para wali di zamannya sealam semesta, beliaulah pimpinannya di zaman itu. Bahkan Syekh Samman Al-Madani ini di antara kata-kata sidin, alhamdulillah jar sidin, aku dijadikan Allah Ta'ala wali semenjak aku masih di dalam parut mamaku. Masih di dalam parut sudah dijadikan Allah Ta'ala wali. Ini panglila terserah Allah Ta'ala menghendaki siapa yang dikehendaki sebagai wali, terserah sidin. Makanya di dalam muqaddimah manaqib ini, Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Kan tadi aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia daripada hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya wali. Artinya orang-orang yang dijadikan Allah Ta'ala wali itu dasar orang yang dipilih Allah Ta'ala, dikehendaki Allah Ta'ala untuk dijadikannya wali, terserah. Ada nang babinian, ada nang lelakian, ada nang dijadikan wali mulai lagi kan anak halus, ada nang sudah tua. Bahkan ada nang asalnya kada baik, isuknya langsung menjadi wali. Dulu di zaman Al-Habib Abu Bakar Al-Adani, Habib Abu Bakar anak Habib Abdullah Al-Aidrus yang pertama kali bergelar Al-Aidrus, ada bisi anak ngarannya Habib Abu Bakar Al-Adani. Di zaman itu rupanya Habib Abu Bakar Al-Adani ini sidin orang sugih. Rupanya ada maling
maling masuk ke rumah sidin, kada tahu termasuk ke rumah wali. Persyaratan baca cari bagi kiki sekalinya timbul tengah malam tuh ada nang mengatok, takajud maling nang di dalam rumah nih, keluar ada orang di luar. Paksa bersembunyi di tuan rumah pajang bangun, bersembunyi si maling nenek. Sekalinya pas keluar Habib Abu Bakar Al-Adani membukai lawang, sekalinya yang datang ini wali juga, sekalinya wali yang datang lalu berkisah wali ini dudukan. Waktu itu si maling ini bersembunyi di bawah. Lalu jadi si tamu ini, Habib, bahwasanya di kampung ini hanya raja meninggal wali abdal meninggal dunia. Kami ini bingung mencari penggantinya. Ini kan wali abdal itu setiap masa tujar betujuh. Lemunya ada nang meninggal, ada pulang gantinya. Ada mun ada nang meninggal. Nah, Bib ada nang meninggal di pena wali abdal di kampung siapa pulang gantinya? Kami ini bingung mencari sudah. Cari lagi dia Habib Abu Bakar, sudah Habib baik. Rupanya mendengar perkataan itu si maling nang di bawah ini taubat inya menangis. Siapkah taubat inya minta ampun lawan Tuhan, menangis-nangis di bawah. Lalu jar Habib Abu Bakar lawan tamu tadi, ayo sudah lamunya ikam menyerahkan jua lawan aku jua nang memilihnya Jesiden. Wali abdal pengganti wali abdal nang meninggal itu. Nah orangnya Jesiden di bawah sini ulangnya. Di bawah sini sakanya di ada sekalinya. Langsung diangkat Allah Ta'ala wali. Cuman sebelumnya bertobat pangdulunya di bawah situ sambil bersembunyi. Kan terserah Allah Ta'ala menghendaki ya kan, mansyabil wilayah. Bahkan di dalam manaqib Syekh Samman ini, beliau dijadikan Allah Ta'ala wali itu mulai lagi karena halus di ketika beliau lahir. Anyar benar lahir sekalinya datang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, datang takajutin nampuitan. Anyar lahir Syekh Samman masih bayi, datang orang nang kada dikenal. Lalu bertakun, lalu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, jangan takutan dia, jangan takutan. Ana Abdul Qadir Al-Jailani jitu li ziyarati ibnaki hadza majma'al asrari wal ma'ani. Jangan takutan bian, ulun kesini, ulun Abdul Qadir Al-Jailani, ulun datang kesini mengunjungi anak pian yang terkumpul di dalam dirinya segala asrar rahasia ketuhanan. Jadi Mama Sidin ini sudah tahu bahwa anak nang anyar lahir ini wali. Anyar lahir cucuk sesaman itu Qutbul Aqwan, mempunyai pangkat yang tinggi. Anyar lahir sudah didatangi rajanya para wali, Syekh Abdul Qadir. Ini wali-wali itu hidup bang, wali-wali itu hidup. Innama khuliqtum lil abad wa innama tunqaluna min darin ila dar. Fayahabbal naqlatu wan na'imus sarmad. Hanya saja kalian para nabi-nabi, hanya saja kalian para wali-wali diciptakan kekal abadi. Hanya saja kalian itu berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain, maka alangkah indahnya perpindahan itu dan nikmat yang abadi. Wali-wali itu hidup mereka itu. Syekh Samman mempunyai kelebihan dan karamat yang besar. Jadi Syekh Samman ini berkaramat tanda sidin ini wali. Ini karamat ini di dalam kitab Sabilul Iddikar ujar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, al-karamat indal awliya mulhaqatun bil mu'jizat indal anbiya. Karamat-karamat yang ada pada para wali itu dihubungkan dengan mukjizat-mukjizat yang ada pada nabi. Lamunnya nabi mendapatkan mukjizat, lamunnya wali berisi karamat. Kada duanya dihubungkan. Lamunnya kada percaya dengan karamat wali sama kada percaya dengan mukjizat yang ada kepada para nabi. Lamunnya kada percaya dengan mukjizatnya nabi sama dengan kada percaya dengan kudratnya Allah Ta'ala. Ini karamat itu ada dua macam. Ada ngarannya karamat hissi, ada ngarannya karamat maknawi. Karamat hissi itu ialah karamat yang kelihatan nang nampak.
Contoh karamat Syekh Saman yang nampak di ketika beliau lagi halus sudah berkaramat. Riyadhahnya luar biasa ketika beliau masih lagi halus. Beliau rancak puasa, malamnya beliau beribadah luar biasa. Jadi suatu kali Kuitan Sidin ini menyuruh makanan. Di kamar disuruh Sidin, anak Sidin ini untuk makan makanan itu. Diitihi 6 anak. Ya kasih sama lagi halus nih, mengambil ke makanan, menyuap ke makanan, menaguk ke makanan, bahkan beliau makan dengan lahapnya. Dilihat oleh Nang Kuitan, tuntung makan sekalinya itihi makanannya nang kaya kada buuna. Nang kaya kada buuna. Nang seharusnya habis sedikit lagi timbul nang kaya kada buuna. Inilah karunia berkah. Ini mirip nang kaya mukjizat Nabi, mirip nang kaya mukjizat yang ada pada para nabi. Pernah inilah dialami oleh Sayyidina Jabir bin Abdullah, sahabat Nabi. Jabir bin Abdullah ada di Maulid Simtut Duror. Jabir bin Abdullah ya. Nah, Sayyidina Jabir ketika Abah Sayyidina Abdullah meninggal dunia, mati syahid di dalam peperangan, dan beliau ini meninggalkan hutang. Ada hutang lawan Yahudi. Lalu hutang ini pun ditanggung oleh Jabir. Ngaran Sidin anak lelaki yang seikungannya, panuhannya pulang ading bibinian barataan halus-halus pulang. Sedangkan tempo hutang ini sampai sudah hendak ditagih oleh Yahudi. Hutang kurma banyak. Ya kah, lalu melapor kepada Nabi Muhammad, wahai Rasulullah, ini kayak mana sampai sudah tempo Abu Ulun meninggal hutang, sedangkan ulun pokoknya kurma sedikit aja. Ayo hajar Nabi Muhammad, karena aku menakarakan. Ditakarakan Nabi Muhammad sekalinya dapat beberapa karung. Kawa membayari hutang lawan si Yahudi ini tadi, bahkan belabihan aja Nabi sisanya kesanikam lawan keluarga. Ada lagi di ketika peperangan Khandaq. Peperangan Khandaq dialami oleh Jabir bin Abdullah ini juga. Di ketika peperangan Khandaq kan mulah parit toh di Madinah tuh mulah parit kenal. Rahatan gotong royong mulah parit menabuk parit. Lalu diitihi oleh Jabir ini Rasulullah dalam keadaan kelaparan. Dalam keadaan kelaparan, buktinya Parut Sidin beganjal batuk beberapa buting. Lalu Sidin ini bulik ke rumah mendatangi bini, kita menjamu lawan Nabi Muhammad, kita memberi makan di Sidin. Sayyidina Jabir menyembelih kambing. Ada kambing ganal, ada kambing anak, kambing halus. Lalu sementara nang bini memasaki, Sayyidina Jabir ini mendatangi lawan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ayunah kita ulun hendak menjamu pian makan ke rumahan ulun, silakan bawai sahabat-sahabat pian yang paling pian cintai. Kehendak Sayyidina Jabir ini Nabi Muhammad membawa beberapa ikung sahabat aja. Sekalinya Nabi Muhammad pengumuman, wahai sahabat sabarataan, ayo kita diundang oleh Jabir makanan di rumahnya sebarataan. Maka sahabat ini kadang 100 saja pang ribuan sebarataan yang gotong royong. Disuruh Nabi makanan berataan di rumah Jabir. Rumah Jabir takajud mendengar, buka sini berik berdahulu ke rumah, menyampaikan ke bini, takajud nang bini, kayak apa nih, nyata kada cukup sudah. Ayo hajar Sayyidina Jabir, ngaran Nabi Muhammad sudah mengundang, ini tanggung jawab Sidin. Tanggung jawab Sidin. Datang Nabi Muhammad, jar Nabi Muhammad mana makanannya? Aku ji Sidin yang mengautiakan. Nabi Muhammad mengautiakan, ngaran rumah Jabir halus saja juga disuruh 10-10 bergantian makan. Tunggal 10-an makan tuntung sampai kanyang keluar ganti pulang, sampai habis seberataan sahabat tadi makan kanyang seberataan. Padahal sedikit aja persediaan makanan, cuman berkat mukjizat Rasulullah menjadi banyak jadinya. Nah, itu karamat hissi. Ada lagi karamat maknawi. Karamat maknawi itu karamat nang kada kalihatan. Ya kah? Napa yuk karamat Syekh Saman Al-Madani ini diantaranya yang ganal ialah banyaknya murid-murid Sidin yang mempunyai maqam yang sangat tinggi di sisi Allah Ta'ala, sampai-sampai mencapai maqam kutub.
Banyak daripada murid-murid Sidin yang mendapatkan bimbingan langsung daripada Syekh Salman Al-Madani, mereka itu mencapai maqam wali kutub, baik nang lelakiannya, nang bibiniannya, nang anumnya, nang tuhannya, mereka itu banyak nang mendapatkan maqam martabat wali kutub. Cucu Syekh Salman itu disebut dengan Salman, cucu. Yang ngaran asli Sidin kan Muhammad. Beliau kada disebut dengan Syekh Muhammad, kan Syekh Salman Sidin. Salman itu diambil daripada kalimat samina yasmanu. Samina itu artinya lamak. Ya kan? Ada kalau samin, minyak samin itu minyak lamak. Ya kan? Minyak nang mana apabila dicampur dengan kemakanan maka akan menjadi lezat. Bisa samin itu dimaknai dengan makanan yang lezat, bisa. Saman itu artinya orang yang memberi makanan yang lezat sampai kenyang. Kenapa Syekh Muhammad bin Abdul Karim disebut dengan Saman? Lantaran beliau memberi makanan yang lezat kepada murid-murid beliau, makanan cahaya makrifat lawan Tuhan sampai kenyang, sampai mereka itu mendapatkan martabat yang sangat tinggi, mencapai martabat wali kutub. Cucu beliau itu disebut dengan Saman. Nah, jadi Syekh Saman ini, beliau ini seorang waliullah ta'ala yang luar biasa. Di antara kata-kata Syekh Salman Al-Madani, alhamdulillah aku dikurniai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menunggu pintu hadratur Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan setengah daripada karunia-Nya pula dijadikannya aku sebagai rahmat bagi sekalian umatnya Nabi Muhammad. Bahkan sampai kepada orang kafir sekalipun, jadi sidin aku dijadikan Allah Ta'ala rahmat. Memang dirinya para ulama itu, mereka itu adalah rahmat bagi umat. Di dalam kitab Fathul Mu'in, di situ ada doa di ketika kita menyapu telinga ketika berwudu. Kan ketika kita berwudu ada doa menyapu telinga, Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Sambungannya, Allahumma sma'ni munadiyal jannah fil jannah ma'al abrar. Allahumma sma'ni munadiyal jannah. Ya Allah, perdengarkan ulun panggilan orang-orang yang membawai ke dalam surga. Inya kena biarlah di akhirat itu ada kena orang-orang yang mereka itu membawai kita ke dalam surga, ada. Ibaratnya tuh napatan yang kayak di terminal dah. Ada kalau orang membawai rajin banjar aja. Barabai aja. Nah pangarannya tuh karnek apa? Hah? Maklar. Nah maklar aja sih tentang membawai itu nah. Nih karena di akhirat ada juga nang kayak itu. Ulun betakon lawan bebuhan pian nah. Cariakan pang kampung nang kata-katanya tuh berulang-ulang. Kayak bati-bati. Nah, apa lagi? Hah? Halo. Adakah lagi? Hah? Kai. Hah? Bau-bau jasiden. Bau-bau. Tai adalah mali-mali ya. Mali siwak ya kan. Pian lamunya hendak mencari kampung yang banyak terulang-ulang, datangi di enam banjar tuh nah. Kandangan. Barangkali. Nah, banyak kampung itu ulang-ulang tak. Nah, kena di akhirat, kena ada pulang orang yang membawa surga aja. Maklar kasih dinda deh. Nah, siapa yang munadiyal jannah itu? Ternyata hum da'i fid dunia, hum da'i fil akhirah. Mereka lah yang dulu ketika di dunia menjadi pendakwah, mengajak orang kepada kebaikan. Nanti mereka juga yang akan menjadi pendakwah, mengajak orang untuk ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam kitab itu ternyata disebutkan ada 4 yang akan menjadi munadiyal jannah, mengajak kepada surga.
Yang pertama adalah al-anbiya, bubuhan para nabi-nabi. Nabi-nabi mereka itu mengajak lewat umat-umatnya, surga sini berkumpulan. Ini kita perlu banget ketika di dunia ini berpatuh-patuh lawan Nabi Muhammad. Kita membaca sholawat, baik dalailul khairat, burdah, maulid, macam-macam cara untuk dikenal oleh Nabi Muhammad, berpatuh lawan Nabi Muhammad. Kemudian yang kedua ialah bubuhan para ulama. Bubuhan para ulama ini mereka akan mengajak kita karena menuju surga. Beliau menjadi makelar kata deh. Nah, karena di akhirat. Ini memang nilai zatnya para ulama. Zatul ulama ni'matun uzma lil ummah. Zatnya ulama itu adalah nikmat langganan luar biasa kesan umat. Beruntung benar suatu kampung lamunnya ada di situ tuan guru yang mengajak kepada beribadah yang mereka itu menyebarkan akan ilmunya. Untung benar di kampung itu. Nikmat yang luar biasa. Mau dipengaruhi siapa? Habib Hadilah. Iya, ayolah. Iya. Nah, rame datangan ke sana, beca-beca payuan, taksi-taksi payuan, orang berjualan payuan. Yakah mendapatkan rahmat yang banyak dengan sebab adanya mereka para ulama. Kita rajin-rajin mengaji kepada sidin karena sidin membawa kita ke surga. Yakah? Nah, dirinya mereka para ulama itu adalah nikmat yang ganal kasan umat. Bahkan disebutkan Rasulullah menyebutkan kepada Abdullah bin Mas'ud, wahai Abdullah bin Mas'ud, dan Nabi Muhammad, man zara aliman faka'annama zarani. Barang siapa yang mengunjungi akan orang yang alim, maka seakan-akan ia mengunjungi akan aku, ujar Nabi Muhammad. Seakan-akan mengunjungi lawan aku. Baik orang alim itu masih hidup ataupun sudah meninggal dunia, kita ziarah ke makam sidin. Ketika beliau masih hidup, baik kita langsung beelang ke rumah sidin, atau kita hadir ke majelis sidin, itu sama hadir ke majelisnya baginda Nabi Muhammad. Kenapa Nabi Muhammad menyebut siapa yang ziarah berkunjung kepada orang alim seakan-akan ia mengunjungi lawan aku, dan Nabi Muhammad? Kenapa? Lantaran orang-orang alim ini, mereka ini adalah khalifahnya Nabi Muhammad di muka bumi. Allah Subhanahu wa ta'ala mengutus Nabi Muhammad sebagai Rasul. Berarti Allah itu ngarannya mursil. Mursil itu artinya orang yang mengutus. Siapa yang diutus? Ialah Nabi Muhammad. Makanya Nabi Muhammad disebut sebagai Rasul. Mahabbat, alamatu mahabbatil mursil, mahabbatur Rasul. Tanda kita itu mencintai lawan Allah ialah mencintai orang yang diutus oleh Allah. Siapa yang diutus Allah? Ialah Nabi Muhammad. Makanya Nabi Muhammad itu disebut sebagai Rasul. Kenapa kita disuruh mencintai Nabi Muhammad? Lantaran Nabi Muhammad itu diutus oleh Allah. Namunnya kita mencintai Allah, cintai Nabi Muhammad yang diutus Allah. Di ketika Nabi Muhammad masih hidup, Nabi Muhammad langsung menyinari umat, beliau langsung mengajar. Di dalam kitab Ittihab, syarah daripada Ihya Ulumuddin, ternyata di situ ada hadis Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad apa? Ana kasyamsi wa ulama'u ummati kal akmar. Ana kasyamsi, dan Nabi, aku ini bagaikan matahari. Wa ulama'u ummati kal akmar, sedangkan ulama-ulama daripada umatku, mereka itu bagaikan bulan. Nabi Muhammad bagaikan matahari. Di ketika Nabi Muhammad masih hidup, Nabi Muhammad langsung menyinari umat. Mataharinya langsung. Nabi Muhammad langsung membimbing umat, mengajarkan ilmu kepada umat. Sekarang Nabi Muhammad sudah meninggal dunia, beliau wafat, mataharinya tenggelam. Siapa pula yang menggantikan matahari untuk menyinari bumi, untuk menerangi umat? Ialah bulan. Nang mana bulan ini pun mengambil cahaya daripada matahari. Ketika Nabi Muhammad wafat, mataharinya tenggelam, lalu bulan nang naik. Siapa bulannya? Ialah bubuhan para sahabat.
Sahabat meninggal dunia diganti pulang yang menjadi bulan oleh bubuhan para tabi'in. Tabi'in meninggal diganti pulang tabi'in. Meninggal juga, dan ini terus diteruskan oleh para ulama dari generasi ke generasi sampai ke zaman kita sekarang, yang mereka itu menjadi penyambung lidahnya baginda Nabi Muhammad SAW dalam mengajarkan ilmu kepada umat, membimbing umat. Jadi cucu para ulama itu khalifahnya Nabi Muhammad, penyambung lidah sidin. Cucu ujar Nabi Muhammad berucap lawan Abdullah bin Mas'ud, man zara aliman faka'annama zarani. Siapa yang mengunjungi orang yang alim, seakan-akan dia mengunjungi lawan aku. Bahkan di antara sabda Nabi Muhammad lagi, man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah. Barang siapa yang sekedudukan dengan orang alim, man jalasa aliman, siapa yang umpat duduk hadir di majlis orang yang alim, faka'annama jalasani fid dunya, seakan-akan dia duduk mujalasah dengan aku di ketika di dunia. Barang siapa di ketika di dunia dia mujalasah lawan aku, ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah, nanti akan duduk bersamaku di hari kiamat. Cucu hari kiamat itu adalah Idul Mukminin, hari rayanya orang-orang yang beriman, hari raya orang-orang yang ketujuh hadir di majelis ilmu. Kenapa gerang berkatnya ketujuh hadir di majelis ilmu orang-orang alim? Karena di hari kiamat ini akan terkumpul lawan Nabi Muhammad. Mudahan kita terkumpul dengan Nabi Muhammad. Kita membaca manaqib Saman ini, kita hendak dikenal sidin, kita hendak berpatuh-patuh lawan sidin. InsyaAllah mudah-mudahan di ketika kita meninggal dunia, InsyaAllah sidin akan menolong kita, sehingga mulut kita dimudahkan Allah Ta'ala mengucap kalimat La ilaha illallah. Kita berharap mudah-mudahan dengan keberkahan Syekh Saman Al-Madani, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita, anak cucu kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat diampuni dosa seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, wabil khusus hajatnya sahibul bait. Allah mudahkan rezeki kita, rezeki yang halal, yang banyak, yang berberkah, yang rencak menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah. Allah Subhanahu wa Ta'ala matikan kita dalam keadaan iman sempurna, Islam sempurna, mati dalam keadaan husnul khatimah, akhir kalam mengucap kalimat La ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyyat wa likulli niyyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا
إلا الله لا إله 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 إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين إن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عبدك ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أديان أنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا كل شيء عافيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنف
وأنفك وأمانك وجوارك وعينك من كل شيطان مريد وجبار عنيد بعيد تبين من شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم أوصل وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه وعملناه من أنواع الخيرات بفضلك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك وذكر حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة على محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء المرسلين وآل كل وأصحابه القرابة والتابعين تابعين من الأولياء والصالحين خصوصا إلى أبيه سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ العظيم الفقيه المقدم محمد بن علي بعد وسيدنا علي بن الفقيه وجميع ساداتنا آل أبي مسلم وفروعهم ثم إلى روحه الحبيب علي بن محمد بن حسن الحبشي ثم إلى روح الشيخ عبد القادر الأرجني وخصوصا إلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني جدنا مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام بن البنجري والشيخ أيوب أشكر الأنور بن اسماعيل البنجري والشيخ مشهد بن عبد المنعم البنجري ثم إلى أمه الشيخ محمد حسين بن عبد الغني البنجري ثم إلى أرض جميع مشايخنا معلمينا وأزواجهم وذريتهم وأصولهم وفروعهم وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأصحابنا وأهل بيتنا من الحقوق الواجبة علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روحي ثم إلى روحي تبين بنتي ثم إلى روحي سمجم بنتي تبكرم ثم إلى روحي كمية بنتي تبكرم. أعوذ اللهم ثواب ذلك منا إليهم أعوذ اللهم ثواب ذلك منا إليهم أعوذ اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل فكاكا لهم من النار وعتقا لهم من النار وسترا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ومأواهم وأوسالهم في قبورهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا واقض حاجاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والشفاعة والنور على جميع قلوب المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.